batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وآناء النهار وهم يسجدون. ليسوا سواء, ítara hoóde borabor no. من أهل الكتاب, ahlor kitabor bútottún uggúa umma, قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وآناء النهار, din raite de asé Allar ayat ókkolore telawot gorár mazé kaim asé. من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وآناء النهار. Allar ayat ókkolore, Kuran Córifore, آناء الليل, din raite hoóde tará ahlul kitabor bútottún uggúa ummot hoóde telawot gorár mazé kaim asé. وهم يسجدون, tará sóida goré. Yáni din ibáre kobul goijjé. Din ibáre kobul goríyore ebadotor mazé mocgul asé. Kuran Córifor telawotor mazé mocgul asé. يؤمنون بالله واليوم الآخر. Allar fore, ahérator dinor fore iman ane. يؤمنون بالله واليوم الآخر. Ítarar taarif goijjé Allaye. Ahlul kitab zetará de asé, din Islamore kobul goijjé, mumin óiye, iman ainné, Allah taala hítarar mutallek formadde, manúic hítara hoóde din raite Kuran Córifore telawot goré, sóida goré, Allar fore iman ainné, ahérator dinor fore iman ainné. Aró de asé duror mazé boi no táke. Aró ki goré? يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Tará bála hamor hukum goré, buraittú ruké, bura hamottú mana goré. ويسارعون في الخيرات. Bála hamor uzu duñre, joldi goré. في الخيرات. Iín de asé mumin ókkolor sifat. Mumin hoóde íbattú héndilla ówa foribó. Allaye rahám gorí añáráre imandar banaiyé, imani ham añáráttun faa za foribó. Imandaror hondilla ham, ki ham? Din raite Kuran Córifor telawotot mocgul tákon, ebadotor mazé mocgul tákon, Allah de ahérator fore fakka iman tákon, bála hamor hukumor mazé mocgul tákon, buraittú ruké de ham yíanore de asé nizor ham banon. Dawotore nizor ham banon. Bála hamor uzu de asé duñron. ويسارعون في الخيرات. Ei manúic ítara, وأولئك من الصالحين. Ítara óiye de nekkar manúic. Ítara óiye de nekkar maincór bútore. Allah taala hítarare taarif gorér. Manúic hítarar taarif gorér Allah taala. Manúic hítara nekkar manúic buli Allah taala de asé gobá der. Nekkar manúic bointe, bála manúic bointe ham iín faa za foribó. Sóhi imandar bointe ham iín faa za foribó. Zetará hé hamor mazé kaim asé, ottú hoiyé de ayator mazé zikir goijjé de ham iínor mazé kaim asé, óde zetará kaim nái, hítara loi, ítara loi honódino fuainna ói faitto no. Honódino borabor ói faitto no. Zetará ham híinore eri di felaiyé, hítara honódino ham híin gorédde hítarar borabor ói faitto no, tarár fuainna ói faitto no. Ítarar doroja bicí usol. Ítara maincóre faida foóñsa de héndilla manúic. Ítarar mesal héndilla. Tará nize for, manúic híin for, for híinottú de asé oinno koume for far, arekzone for far, arekzone hedayot far. Ar zon zibá niki añdáror mazé asé, íba foóror mazé aiyóre de asé, foórottún de asé hedayotoré ektiyar gorí farer. Mumin hoóde híbattú héndilla foór wala bona foribó. Mumin hoóde híbattú héndilla rocni wala bona foribó. Mumin hoóde íba bóle maincóre faida foóñsa de héndilla, ar zonoré faida foóñsa de héndilla. Hádis corifor mazé asé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس." Buzó né ze? Maincór hañsé, Allar hañsé bóle bicí bála manúic uba, bicí muhábbot wala, bicí adoijja manúic uba. أحب الناس إلى الله, Allar nozdikor mazé, Allar híkka bicí adoijja bonda, Allar bicí adoijja bonda uba, zibá niki أنفعهم للناس, maincólla de asé faida foóñsa de héndilla. Maincór bicí faida gorí de de héndilla. Zibá maincór bicí faida gorí de, zibáttu maincé faida hásil gorí fare, zibáye maincóre nofa foóñsa, manúic híba de asé Allar nozdikor mazé bicí adoijja bonda. Manúic híbare Allaye foóñsa, ador goré de. Manúic híbare de asé Allaye muhábbot goré de. خير الناس أنفعهم للناس. Maincór bútore bála manúic uba, zibá maincólla faida goré, maincóre faida foóñsa. أنفعهم للناس. Bec, bekkúnottú baró faida zinis óiye de hedayot ziyán asé híyan. Bekkúnottú baró faida zinis, maincóre one yián loire faida gorí bade, faida foóñsai bade, ziyán hedayot asé híyan. Honikare zodi ore one hedayotor mazé aní faijjó de óile, yián de asé duniyar tamam niyamotottú baró bicí behétor. Te hétolla dawotor ham yián de asé bicí boro ham. Allaye de asé, e zaga híyanor mazé tamam koumottú basíyore añáráre Allaye de asé imandar banaiyé de, imanolla ektiyar goijjé de, añára maincóre, añáráre Allah taalaye foór ola banaiyé de, foór híyanottún oinno koume foór hásil gorí fare fán. Zodi ore añára zodi nize añdáror mazé fori táki de óile, oinno koume añárattún foór keéngori hásil goríbo? Ó hotá ekká lamba ói zargói ze, onora bezar no óiba. Incáallah, thaim faile de asé, añí ar motto ar kessú hoibálla kucíc goríyum. Allah taala añára ziín funir, íin mozin de asé añáráre amol goríbálla toufik douk. Añáráre bála ummot bonibálla Allah taalaye añáráre toufik douk. Zeén imandar banaiyé, héndilla de asé iman uore kaim tákiyore, oinno zonoreyó de asé hedayotor mazé aníbálla Allah taala añára bekkúnore toufik douk. Añára de asé héçe zedún koum asé, hítaralla faida foóñsa de, héndilla Allah taala de asé añáráre de asé ummot banaiyore de asé duniyaittú zaibálla bóliore toufik douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.